bantukin kan ruahnak caan ṭha na kan pek caah lunglawmhnak tampi kan ngei. I pakhatnak bik ah thonghnih le kum 20 kum thimnak ah hin na tim ṭhan si kaw teinak ka hmu lai tiah naa ruat maw? Naa ruahnak a ruang pawl te chim awk a ṭha maw? A si. Atu bantukin interview ning ka tuah caah keimah zong ka lawm ve. I kum thong hnih le kum 20 thimnak ahcun via teinak kan hmu lai tiah kai zum. Zeicahdah kan ti si ahcun kum thong hnih hlei nga hmanh ah mipi nih ruahchannak in me kan pek. Atu cu kum nga chung kan ṭuan i kan ṭuanmi chung ah hin kan me sandah ne me vialte kha an helmi kha atu ah keimah me sandah ne mi hi cu vei li cio kho li cio ka ṭuan hna. Kum khat ah vei khat lengmang ka tlawn hna i an herhmi tete kha kum khat ah kan ṭuan kho dih a kum hnihnak ah duhsa te kan tuah kan ṭuan piak hna i khuate lei an lam siseh, cun sianginn siseh, cun sizung lei siseh, cun mei lei ti lei siseh, cun kungtho lo ngai kan ti lai, lothlawh thingphorhnak ca an lo lam tiang kha a si khawh chung in kan tawre kan ṭuan piak hna i atu cu kanmah zong nih an caah zawnruahnak kan neihmi kha mipi nih khin an kan tawt ve lai tiah kai zum caah mipi dawtnak in teinak ka hmu ko lai tiah ka zumh. Cinte nangmah pumpak kong deuh kong siseh law cheukhat hi party EC hmanh nih an van tar lomi hna palai kuzale ah an van thim lomi hna hmanh kha lungfak ngai an tuar tawn hna i nang tah thimnak ah cun a sung tu si a teitu zong tu si tikah sung ding ah tei ready na si kho ve maw? A si e. Kan nih hi nanganzi kan tuahmi hi cu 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 MP ka si lai tiah kan i tim lo. Kan ram ana sin ralkap uknak ana sin in democracy ah zeitindah kan thlen kho lai tiah ṭawhlan zi tuahmi kan si. Cucaah cun kum 20 30 chung mu phaisa zong piak khan man pek loin mah thazaang te kan dirmi hi ni khat ah MP ka ṭuan lai i vuanci ka ṭuan lai timi ruahchannak pakhat kan nei lo. I asinain hi bantuk ana sin hi cu vawlei cungah mipi thazaang in kan taw hlan kho lo hlan papo cu kan doh hna lai ti i kum 20 30 tawhlan zi tuahmi kan si tikah khi khi cu ka thinlung ah zeihmanh um lomi si. Teinak hei hmu law atu Hluttaw speaker dirhmun hna pe phan ti loin palai dirhmun palai siseh hna maw khi bantuk dirhmun khin hung dir law teh na lung hna zor tuk in khi hung tla deuh bantuk hna si tikah. Ah khe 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 khi chungah khan zeihmanh lungzornak um lo. Palai kan si paoh si ahcun kan ram caah a herhmi le chim hnga ding le rel hnga ding vialte kha kan theih dih cang i mah kha kan chim khawh kan rel khawh mipi caah kan chim kan rel khawh kha kan caah biapi a si. Kanmah caah nainganzi timi cu kanmah caah pakhat hmanh aa tel lo. Kan miphun caah zeidah kan ṭuan kho lai ti kha si. A chungah vuanci va ṭuan theng ka hau lo. MP palai kan si si ahcun kan peng kan tlang kan ram Laitlang pumpuluk kha a herhmi kha kan theih cang i kha vialte kha chimrel khawh kha kha kan rian a si i cucaah cun a zei dirhmun si zong ah keimah caah cun zeihmanh lungzornak le lungtengenak zeihmanh um lo timi kha chim ka duhmi si. Teinak hnu law kum li reng lo nan caan chung i nan hmuhtonmi nan ṭuan cangmi pawl nakin teinak ka hmuh ahcun hi nakin tam deuh ka ṭuan khawh la tiah zum maw na ruat maw? A hmaan. Zeicahtiah kan ti si ahcun atu ah Laitlang hi a taktak ahcun vawleicung ram ah mu miphun he kan tuak si a kau bikmi an si. Mu miphun kan tlawmte. Asinain zei ruang dah kan sifah kan ti si ahcun Pathian nih kan serpiakmi thingkung saram zeizong vialte hi rumnak bik ah kan serpiak ko. Mu asinain cozah ṭhithruainak le a hmaan zia kan thiam lo caah kan sifahmi si. Mu atu ah a dang tampi chim hau lo. Tawre ba kan hei ti hnga. Tawre ba na i kan ngakchia lio ah cawna kan kawl ah mu a thak kan ti i fung in kan tuk i a hrial kan hrial mi si. Khi hman kha dakaw Pathian nih rumnak caah mu atu ah a ṭhangchomi Japan Korea mu Taluk ram nih hi tluk i a tatu le mu a phunphun an ser tikah atu ah Taluk hman he hin tain thong nga kum khat ai cawk ding sa chu kan tuah cu. Cucaah cun khi vialte khi kan rak theih lo ruangah nihin ni ah kan ram vialte thingkung kha tlanglo kan tuah i ṭhialkam kan tuah i kan hau mei kan khangh kan nihlawh le kan hmuhmi le zeihmanh ei hmanh kan nei lo. Cun Pathian nih saram a kan pek ciami saram vialte kha ral bantuk kan ser i he tiah kan thah kan tuk kan thah kan kah hna i ni ni ah saram um ti lo kan ram vialte a phong dih mu i cu caah cun khi vialte hmanh kha ṭha tein kan kai ka in cozah nih mu a hmun zungzalmi mu dumhau le saram kha a ningcang te zohkhenh le tlaih le vei kha Hluttaw nih vei hnih tiang a ṭi kan piuh cozah nih a zi cu ding kha cozah rian si tikah khan nihin ni tiang ah a kong a ṭhe ko kan hlan sia cu kan pho kho lo tikah khan lung a fak taktak i cu caah cun atu ah second trip ah kan ṭuan si ahcun khi vialte atu bantukin kan na timhmi kan tuah khawh lomi kha kan nam chih lai i atu na hin cun atu kum nga na kha tingkhan sa kan lak lai i aku a tangmi kum li kum nga ah cun a let pi kan ṭuan khawh lai timi hi zumnak kan nei. I kan hnulei ah The Chinland Post nih interview an tuahmi ah khan NLD Hluttaw Kuzale pawl hi biatung chuahpi lei ah maw an tha der hnga siloah kaa bochan tuk hna lo USDP le ralkap hmanh an ṭhahnem le ti phun in na chimmi kha a ruang lai fiang deuh na kan chim kho hnga maw? A hmaan. Atu ah Hluttaw palai pakhat si tikah hin mipi aiawhtu mipi kuzale mipi ca i biatung a dirtu mipi ca i a herhmi ram le miphun caah chim rel hnga ding a si. A san nain khi bantuk ruahnak zeihmanh um loin MP si sawt men in MP vun ngah i hluat ah zei biatung hmanh dir khawh lo zeihmanh thluak a um lo mipi he zong ah sihernak um lo khua le ram ca zong ah rianṭuannak sihernak um lo i Hluttaw palai kan si hi cu a pam tuk a si kho lo. I cu caah cun democracy ram ah cun Hluttaw hi a sang bik. Hluttaw nih a chim a relmi kha cozah nih khan a kong ṭhe phaw ding kha si. Cucaah cun atu ah a chimmi kha Hluttaw ah kan ram caah a herhmi ruat chih in zeidah a ṭha hnga timi a ningcang tein chim kho rel kho ṭung loin Hluttaw kuzle kan si hi cu a san a tlai lo tuk. Mipi an me zong pang tuk. Cucaah cun MP ka cuh lai, ka ram caah rian ka ṭuan lai ti ahcun mah thinlung le a biatak a hau. I cucaah cun a min menmen i atu ah kan chim si ahcun kan ram ahcun democracy ram um bal rih lo caah mu a min lawng MP min put in zeihmanh biatung zong dirh bal lo lungchung ah zeihmanh i ken ding le mipi caah chim ding rel ding i tuaktan mi um lo ahcun kan ṭuanmi hi a lak si. Cucaah cun Hluttaw palai kan ti si ahcun a taktak ahcun party i cu lio cu zeite paoh ah i ti phung a si ko e. Asinain Hluttaw ah kan rian kan ṭuan tikah cun kan miphunpi ca a si. Cucaah cun Hluttaw nih biatak te biatung kan dir khawh lawngah kan dirmi kha cozah nih khan an zulh lai. Mah lawngah kan ram kha kan ser kho lai. Cucaah cun kanmah Hluttaw chung i a vei zeizat kan tuah zongah biatung hmanh ṭha ṭi a dir kho lomi palai hna kha cu mipi caah a pam tuk san dah tlai lo. Cucaah mah mah kha ka chim duhmi a si. Cuti sin a kan i pehpah mi ah Dhaka Post nih zapi aw video kan thlak mi ah Albert pa kan timi Pu Khar Mang nih khan nai nai tama timi a tama bak he kan hmu hna lo an ti hna. Le zeitin thla cu leh na duh maw? Cu le lam cu nai zi tama timi cu kanmah le Khan Yu che em kan neihmi song kha zoh khawh si ko. A taktak ahcun keimah zong hi Pathian zaangfahnak in Hakha ka ummi Hakha mipi nih an ka dawt i sibuazi ka tuah zong ah hin mipi nih an ka dawt i keimah tawk te cu a bia atu a thaka ti khi songkua kum lio ah rakap chan ah mu ting za thum atu i vei he khin hall he khin a tla a tla i mah lio ahcun sibuazi tuahmi Hakha first class timi khi 41 kan si. A hanu te in meeting kan tuah i a hon dah sak kho lai me kan thlak lai an ti i me kan thlak cio 30 le me ruk mu mu i cu caah cun a thak a ti tenda sang bik keimah nih ka sak mi si i cu caah cun ti ko lo ah rian kan ṭuannak ah kanmah paw ca kan duh si ahcun kanmah pawkhim te cu kan ṭuan kho ko. Asinain kan ram kha keimah zong hi kum nga chung upadi ka cawn ve tikah kan ram a sining le ramdang sining ka tuak tikah hihi cu kan fa kan te Chin fapar caah kanmah na a zual deuh lai tiah ka ruah caah nihin ni ah ramkhel lei tu ka lut i nihin ni ah kum 20 reng lo mu nihin ni ah a taikhan kan tuan mi si. Cucaah cun rangphe nai ngai tama tama lo timi cu kanmah dirhmun ah khan aa hngat mi si ko. Cun kan hnung deuh zong na rak chim balmi ramkulh le ramṭhen hna lakah Chin ramkulh hi eihmuar le sunglawi a tam bik si ti kha na rak ti i mah hihi a ruang te um la silo sile chambaunak maw siloah zeimaw tete a ruang ummi chim awk ṭha fiang deuh in. Sia a hmaan e atu ah khoika ram paoh kan zoh si ahcun eihmuarnak corruption um paoh si ahcun khoika ram ah a ṭhangcho lo. Cucaah cun atu ah kanmah he aa nai bikmi Philippines ram mu kum 20 leng sawmthum democracy ram an si cang. Asinain nihin ni tiang corruption a dih lo caah khan an ram a ṭhangcho kho lo. A zungzal a buaibai. Cu ve bantukin atu ah Ṭailnapi ni 14 chungah Laitlang cu cozah a kaimi vialte nih pipe tabaw kan ruah caah maw zeihmanh kan tuah piak lo caah khan a sifak vemi kan si. Atu ah democracy NLD cozah kan si tikah khan a dang Ṭailnapi ne nain Laitlang ah kan i biatak deuh hau. I cu caah cun atu ah kan fale atu tiang ah hin rian an sok i phaisa pek lo ahcun maw rian hmu khawh si lo ti kha kan na khawh theih ko. Atu kanmah Hluttaw hi kanmah te kan dir mu kanmah te kan dir i kha atu ah kan du cho he hmu hmu he ka ti ko hna. Laimi cu rian kan pek le cun rian kan kaiter hna si ahcun angki zun khat hni zun khat puan zun khat a ṭhen phung si ar pum khat arti pum kha pum hra a ṭhen kho phung si phaisa timi cu hohmanh la kan la lo ti mu asanain chikhate tlai kho si maw ka vun test nai vei khat vei hnih kan vun khat tik hna khan aning cang lo thil ko tik atu tawin ka pe hna lo mu i cu caah cun kanmah nih kan tlaih khawh hna lawng ah ṭha sa kan tlaih khawh hna lai cu. Cucaah cun abunavia a cozah nih ṭheo nih anmah zung an ṭhing kho lo si ṭha sa an ṭhing kho hna lo cu. Cucaah cu hi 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 a ruang um. Cucaah kan ti si ahcun atu i kan cozah simi zong hi ka tuak tikah cun ṭheo kut ah hin kum 20 30 mu cozah rian an ṭuan tikah hin ṭheo kut cung hi lunsan mu an lonh kho lo timi ka thinlung um. Cucaah cu kannih cu tawhlan zi a tuahmi kan si i a ho ho zei an va tuah zong kha kannih kan chungah a lutmi si lo. A hmaanmi le a dikmi le kan ram thlen khawhnak ding cun kan fale zong sianginn kai i anmah le pinye zi ning tein a zi chin tein rian hmu khawh tu kha ruahmi kha si. I cucaah cun nihin ni ah kan ti si ahcun ṭhana saya kan fale rian an sok zongah a ning cang tein pinye a zi chin hi pek timi hi um tuk lo tikah hin mah ruangah hin hi bantuk thil hi bia zong kha ka chimmi kha si. Hnawhchannak deuh cu si kaw zeitin a doh lam a tlawm deuhnak ding lam te timhtuahmi na ngei maw? A sia cucaah cun atu ah cozah in kai sia cu keimah hi atu Hluttaw sai ahcun ka tlaih bak ko hna mu i cucaah cun atu ah a cozah sainak hi va tlai ning law a vei khatnak ah ṭha na sainak ka au hna lai i mu chimmi ning tein nan tuah lo si ahcun kan i phuak ko hna lai azi kan tiah briefing ka pek ko hna lai i briefing warning ka pek hna lai i an tuah si ahcun a phuahmi kan phuak ko hna lai ṭhialmi kan ṭhial ko hna lai atu zong ah ṭhana sang ya i ṭhial kammi khi a herh ning tein kan nih caah cun ṭhial khawh lawng kha ṭhial lawng kha kan tuah khawhmi a si cucaah cun a ning cang te a zi cu hau ko cu thalo ahcun GC kan fa la chan tiang zeitin kan ram hi ṭhangcho kho lai lo timi hi vawlei cung ram zohchunh i ma mi hmuh si timi kha chim ka duhmi a si. Si. Atu hi kum li reng lo cu nan ṭuannak si cang kaw kum li reng lo chungah na ṭuanmi pawl lakah na lungthin bikmi pawl a ti la cu si le na philh khawh ti lo ding tlak tiang in rian ṭuanmi. Ah, a si a si keimah hi a taktak ahcun ti kan tlin ka kha Ṭaihlepi ne party au ṭha vialte vun ci chu ṭuan si ti ko. Asinain voia a hnu ah phi chuak tikah Hluttaw ka kal. Hluttaw ka kal bisa ka khuaruah har ve ko mu. A tak ah asinain atu tamara ummi nih MP meeting kan kai ka mu. Atu kan pi he ka ro he kan ko i keimah hi kan pi nih Hluttaw ukutha ka pek i cucaah cun kanmah EC chungin na duhmi pakhat hi e kalpi hna ka ti nangmah hi kanmah lakah mino bik na si i cucaah cun nangmah hi kan aumi na si i cucaah cun mah hi kan pi cungah zong ah hin zeihmanh suspect nei hlah ti nak kha bia kha a rak ka ruah bal cun MPG meeting kan tuah bak ah kha Tailipi nih Hluttaw ukatha du ukatha pakham hai kan thei hna lo Chinpi nih ukatha cu kum kum chung zungcho ah kan tuan ti cang i cucaah cun kanmah hi Hluttaw hi sai hi tattat in cozah he tita nih um ah ding upadi kan ser lai caah mah upadi kan sermi vialte hi thlakhat ah vei hnih meeting kan tuah lai kum khat kan dih lai mah i Tailipi nih i upadi cian vialte kha Naypyidaw nan phan le cangka kha Chinpi nih Hluttaw ukatha kudat nan pek lai i amah nih ke inn ah siseh zung ah siseh arat pi lai i zan ah kan i sui hmasa lai i mah khin kan hma a kal cia lai kan zo cia kha te ti tikah khan Tailipi nih upadi mu cian vialte ke mah sin ah phan hmasa mah nu cu um mi sin ah kin kal va te e inn ah zong ah mah man te po zung zong mah kha kan tu tikah keimah zong nih a khuin kong ka lak ve zeidah ka lak ti sa cun kha bia Hakha Hluttaw zung a thar ka sak ṭhan lai ka ti. Ka dua ve ah Nizan ti ni cu pei cozah zung he phun poi nan tuah cang cu. Zeitin dah atu cu zeitin dah a si kho lai tiah ka ti. Atu ah a cozah kha a cungah an ṭhu i kan nih a tang ah kan ṭhut tikah khan Hluttaw hi a cozah tang ah a cozah kuttang tiah mipi zong nih an ruah. Anmah zong nih an kan ruah ko. Kanmah zong nih cozah kuttang timi angin a tampi um. Cun cucaah cun hihi cu a si kho lomi atu kan upadi ding cu a si kho lomi ka sak lo a si kho lo ka tiah ka ti. I kum khat ka upadi kan man ti kho a timi cu si ahcun Hluttaw ukṭha vialte kha kan kuat kan kuat ahohmanh budget ka ṭin lai kan kuat hlah u ti a ti law na chim khawh hna si ahcun na vun ṭin lai an kan kuat lo si ahcun pi thong su kan lanter lai i nangmah van ti kha a ti a ka ti. Mah tikah kha ei te ka ṭin i mah tikah khan amah a si caah mu kan vun ti kan vun ti ka Hluttaw ukṭha nih kan kuat lo in pi thong su ah hlan mah hnu cu mah a tlak hnu ahcun ka vun ṭin ṭhan hoi. Zeita mu atu khi 2.5 billion thong kan ti cu mu i zeita hi kan sak lo a si kho lo te zeitin dah Tainlapi ne hlei li ah zeita sami cu an um ṭung lo te an um lo. Maybe ro te na Ringkun te na Mandalay te na hotel a za a thong um Hakha hotel um lo. Atu ah Pi Thong Su zeita minung pahra fai tlumnak te kan nei i kan hluttaw kuzle an thum u hluttaw kan tuah lo ah VIP an ra te an kan ṭhawl piak hna lungre thei tuk kan sak lo ah a si kho lo ti e si le timtuah la a ba zong sa ko la hnu ah kan tuak te lai ti atu hluttaw sita thang khi a ba i ka sak mu naite lawng ka ting thong thum leiba ka cham i cu caah cun hi hi hluttaw ka man sak tikah hoi ah estimate an sui di hnu ah ka khan JC ba he vice president U Andy Van Thieu he i na ka tong kan ruah i ka dua nangmah le keimah America in phiu ro kan phan tung mu in phiu ro pung san sa u sa ka ti a tha ve ko ka ti a dang tai le bin de hluttaw he a lo chu sa hlau si America pung sa sa u sa ka ti a tha ko chu ka ti a sia chun ka kai lai ka ti hi ka ka rak phan bak ah hin atu Eruma company kha engineering pawl le upa kha ka au hna ka au hna i kha America in phiu do hluttaw kha pu thla hre ni khan internet ka lakter internet ka lak pung ka pia i hi hi ka duh ka ti du dam ra he ma he kan si man kin si kan ti asia che estimate kan sui lai ti estimate an sui tikah mu ting thong thum le zanga atu i kan tuah mi hi a hlei di ding si mah tikah khan ka ti mi hna cu hi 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 amo nan tuar ruangah i a quality a chia lai nan ti si tua hlah u a kan da zuam ko lai nan ti si tuah u tiah ka ti. Asini mah tikah cun amah nih ka timi cu party caah a hlu ka halmi um ve cu mu na sak cun asia cu a hlu dana cu zeiti hmanh ah hihi kan tuah si ahcun kan i bawmh kho lo te a hau lo nan tuah kho ko le a tang quality a chia lo pu si ahcun mah kha ka duhmi si ka ti i atu hi amu kan tuahmi hi budget aa tel lomi ting thong thum zang a hlei kan tuahmi si tucaah cun hi zong hi a dang time le pi ne pahlei li chungah a thu chiami hluttaw si i tamara u min ko ta i hi ka hi a ra i a phun tikah mu zeitin dah ti era di dai okutha ba kha au i lai tlang mang dal lo hi ong so nai dai kamyaro era di dai ka foundation dong ma pi te bu alaka tiah a si phah hna. Cucaah cun hi hluttaw zungpi kan sakmi siseh, zeita siseh, atu vunthan in yak hi voikhat cu va zoh tuah u. Naingan taka Taluk vunthan in ya sing ka sak hi inak khan pathum cun zunzun pu zong kha bu thai zichu khan cui bia cun ro einak khan tatat ro chumnak khan tatat i naingan taka level i ka sak mi si. Tingthong khat a hlei dih i a cozah nih khan tingthong khat le pek chin dih kha an duh ti lo i an buai i pi thong su ah thokhan sa ha kan ti atu i u ting khum ka phung ka chon i kha abaya wun tha in ya ka sak mi cu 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 pung san si tingthong khat a hlei a dih tik te e pass pi ba se ti u ting khum nih a ka pass pia i mu atu a wun tha in zong ka sak mi si cu cun ka duh mi cu wen time pawl zong kha kan fale kha a ra laimi 21 century hi international level in thu dir hna selaw mu ca zong thiam hna seh atu hi a dang i u hi an sak mi hna hi masala chan lio i pungsan si khe no che chang chu mu i na hmai atlum lo ke hmai san kos lo chu zumpu zong tha lo chu atu hi wen tha in za khi bu tha in ka tu piak na khi mu international level ka sak khawh mi si cucaah cun Hluttaw zungpi zong siseh zeita zong siseh wunṭha in zong siseh hi hi keimah ka thi tik zong ah ro bantukin i zohchun hna seh ṭha hna sai vialte nih cun acozah zong nih zoh hi pungsan sa na seh tiah ka duh caah mu atu hi mah hi ka lung hmui bik si kan hnulei ah ralbawi pawl bunguci cunglei an ra i hika hi minung 40 an ṭhe an ṭhe i an bu chawpa nih ka timi cu okutha eni Hluttaw zung te da ka Beijing hotel lu be no te i okata bu cho Beijing hotel pung san nga sau da no ti ti ka ti mi si. Cucaah cun ramdang kan kal mi hi kal sawsawh va hmuh sawh si lo. Ma i kan mah a sang deuh mi an khua an ram an an lo kho ko zohchun i hi kai kan tuah ve lai cu. Cucaah cun Hluttaw siseh zeita siseh Hluttaw hi American Imperial pungsan ka lak ve si. Cun zeita hi Beijing hotel mu cun atu hi Wanthan in yak hi Taluk Wanthan in yak ka lak hi ka sak mi si. Hi hi ka tuan ti lo zong ah ka lunghmui bik si timi ka chim ka duh mi si. Cun si ah teh hi rang lo chungah hin nai lunghmuih mi cu si law hi na siarem deuh lo mi hi caah kan ti man deuh lo timi le van tling ṭhan ning law teinak hmu ning law hi tam deuh ka ṭuan rih ngai bantuk pawl he a herh tuk rih ti na ruah mi pawl um ma? A um atu ah mu a taktak ahcun atu ah vanlawng ka rong kan tuah kan ti i subung vanlawng ka rong kan tuah i mu a taktak ah cu ai lim kan ti nain tlang khi orhlei le kehlei khi phiu rih a hau. Cucaah cun vanlawng caah an re um. Mah zong khi budget tampi a dih rih ding si. Cun myone kip ah vanlawng a tisa zong kha tuah ding kha tang rih. Atu ah Lailenpi lawng si rih mu. Cun Cikha in Paletwa tiang timi zong hi lam cu motor a kal ko nain sen hei ti caah mu ka ṭei le concrete tlamtling te aa pe kho rih lo. Hi zong hi a tang rih. Cun atu ah Dutamra thong in mu le um bilam seyung mu cun Lemyo le Manipur sia si mu hi vialte tuah ding si man king um mi hi mu tlamtling te kan tuah khawh lawng ah Laitlang in ramdang ah atu ah Bangladesh cozah sin ah zuat ding i contract kan tuah cang. Mah pahnih pathum kan tuah khawh si ahcun Laitlang i cuhlan i cozah nih Laimi cozah cu Lairam cu congchom timi kha an um ti lai lo. Kanmah ram i a chuakmi kha cozah sinah a miak a lut ve lai i pi nih zong nih kan co ve lai i cucaah cun central cozah nih kan in cawm ti kha an ka um ti lo. Cucaah cun hi longan ci pahnih pathum hi tuan dih i a kong the kan phaw dih lawng ah hin ka lung a tling lai timi hi ruahnak chim ka duhmi a si. Cun midang deuh khat ah thonghnih pahra USCP cozah chan ah khan thlanglei Laitlang in Mindat in Chief Minister hi um ngai si. Tutan ah hin nanmah NLD a Falam in si le cheukhat khi kan hawi le thlanglei Laitlang si zongah na kan ruat hlah seh law kan ruat hna hna seh law cheukhat nan chim tawnmi Hakha Thantlang nih thonghnih kum 20 thimnak cu Chief Minister kan tuan caan si ve ti phunphai hna bia lengmi hi thlang nan hmuh ai sai lo ai pehtlai lo. Asia hi hi cu kan pi nih hin Lai Chin timi Chin pakhat lawng a hmuh ko. A cu mi ne kham ne kha tuak mi si lo. Cucaah cun aa tlakmi minung kha a pek hna lai i tun te ding si ko tha. Hi cu problem a si lem lo. Cute tu hi EC pawl nih nan van theihtermi pawl ah hin an nai hrawnghrang bia chuak pah mi kan nih peng tlang an i tel lo. Zophei zong pen si hi ti bantuk hrawnghrang hna hi teh ding si. Mah hi cu nai GTV cu abana bia mah le san dah kha si di mah le san dah si abana bia a taktak ahcun hika i kan chim si ahcun atu i kum thong hnih hlei nga lio kha kan i thim cang lai tiah thaizing kip kal ding ah khi kan i tim cang. Ma khan ning ani ah khan bual peng nih phung an ka chon cu. Phung an ka chon i zarpi ni khi LBC ah kan i pum lai ton kan in duh an ti. Kan in tong kho lai ma ti ah rak pum ko asina EC meeting Khrihfa EC meeting kan nei i chikhat te kan tong ta ko lai te zei dah sing ha ka ti. Ma dia khan paruk pasarih an ra. LBC ah khan an ra i Lapati sai kan kal i zeidah si ti ka ti hna i lapati an sem hna. Ah bual in via Hluttaw kuzle kan nei lo i cucaah cun JC ba hi uhen event hi Hluttaw kuzle na kan tuah piak kho ma tin ti cu ke ani kan ni ko hna i ne le party song an di le atu i no ve party li di atu thaizing kin Hluttaw thim da si cang mi mo bantuk cu ngakchia le de che hei ti hna lapati kan ti ka to ke a ma cu seher an chim chu ka ti atu ah ka phung kha ka hne ka hme u boi khing ke mu Thantlang party a kha ka phung ka hme i a o kha ka phun i kha bual peng i hledo ya kuzle long cha khin bu mu van cheu hi kan to na kan to bia khong ha ma ti atu an ra i zeitin dah ka len ha lai ka ti ani ne a vun ti mi chu nangmah nawl chu pai si chu tiah ka ti cang. A si ahcun a rak kai lai i ya party lu khu cu beri thlaruk rak tuah ko la mu anmah van si ko seh ka ti i ma kha a rak kai colh i atu hi dirhmun tiang phan ko cu mu. I cu chim duhmi cu a minung cungah khan muṭi ko. Sandah neimi cungah khan ani tlang ani ka timi kha um hlei lo. Mu cucaah aa pe khomi paoh kha tuah i a ngahmi nih ngah a ngah lomi ngah mah kha na ngai ci si ko mu. Cucaah cun hi hi kutdong sawh hi tuah kho zong si lo. Anmah sandah lo ah kha cun ti kho zong si lo mu. Cute atu biadang deuh phun ah atu hi Chin party CNLD party hi an cak ngai. Kan kul thimnak ah hin an kan tei lai ti na ruat maw? Cun tahchunhnak ah in tei sual hna sehlaw cozah an tlai kho la maw? An tlaih khawhnak lam a um ning le a um lo ning le an tlaih lai lo nak ning na ruah ning pawl he party pakhat i soisel tuk. Asi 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 la hi hi cu thei si ko cu. Abana bia Tidim to zang ah Chin party an lo cu. Abana bia NAD le ZCD long kha si cu. Cu khan long kha si cu. Cucaah cu Laitlang MP kha 24 kan si cu. Salome Pine MP kha 24 kan si. 24 chungah khan paruk kha rakap a si. Zu lo hlei kan tang. Hlei kan tang. Tonzang le vaya Tidim kha Lai party Chin party an lo. Mu i ma tikah khan pali an si mu. Mi ne pali kan zu riat cun hleili a tang. Kha hleili a tang mi ah khan cozah a fom kho ding cu minung 33 nih fom kho si. Zeitin dah Chin party in cun fom kho ti ma a sual kum ti lo. Phundang cun Chief Minister zong tuan khawhnak lam lo. A zeiti hmanh dah a lu zin a dai ti hna lo. Cute si cun kan i lawm. Biadang deuh ah na konglam tawi na chungkhar na chuahkehnak le ti bantuk na van kan chim kho lo. A si ka lawm. Keimah hi ka khua cu Zephai si ti unau pa paruk nu pali kan si pahra chuak kan si. Keimah hi a pariatnak a si. I siang ka kai zong ah hin ti tanghra tiang tu tha te kai kho university kai ka ti kan harsa tu ka unau tu kan si tikah hin ti ka u le zong ne lakha ei pakhat pahnih an nai mah le lakha i lakha tlawm te mu ma cun siang kan kai ah hin ti oya laphak ti kan ding ah khan ti ko laphak ti hrai khat hi pia hlei nga si laphak ti hi pia hra si cun changreu khi hlei nga si i tamat a dih mah hmanh khan laphak ti kan din si ahcun changreu kan ei lo changreu kan bottom se changreu kan ei i zini cu kan din kan har tuk i ah hi bantuk cu ka ti ke sipuazi ka tuah sipuazi ka tuah i Pathian nih a ka zaangfah i mah lio ahcun tai hna kan he timi khi a rak paw ngai cu ahcun sian nu pawl he hin kan i tuai i mai le cho me hna khi alu le kopi thon kan zuam sa cu mah hnu ahcun phaisa te tlawmpal te kan van det i vaya lasu le Mandalay khi vaya atu cui the pisi khi kan zuar cu khi te khi a vun thok i sibuazi hi a phun phun ka tuah i i mah hnu ahcun a donghnak ah von chim ko sibuai tuah timi hi Sianram comi a kan ti satchu nu timi khi zu khi Mizo tapung an um lio si mah hi vaya langkhat ah India song thum thong ah in ka ca cu in ka ca i a tha ka ti i mah khi fangruk le tama ti comi ka cok cu thip hnih lang zakhat lang zakhat thip hnih ka kho i mah tikah khan a phaisa kha thonghra thongkul ah tuah cu mah tikah khan atu i saci sui kal lian khi a pu hi Lal Cung Nu an ti i India ram i Mizoram i voi ah scientist ah America um hmasa mi si cu a pu kha phung a chawn i America kan ra ve lai kan ti cu ani ke degree ngah ka si cun ani nih a ti mi cu a voi ah si ahcun khosa tu kan tuah piak na air ticket nan ma te nan khat phaisa kan nei lo ti si ma kha kan kal i ma vialte phaisa kha vaya kan kal lai kan ti kan khua khan vok kan cok kan cok kan cok i kul ma ma kha kan kalpi Mizo tapung nih kan tlai dih a poinak cu ma lio ah khan Mizo tapung zaya le phoi pahnih kha Pu Laleng Pu Deng Thang a phoi nih an rak kah na an thah hna ma tikah khan ngalang khua ah khan ngalang khua kha mei kan khang lai an ti i ngalang khua nih zephai kuli a phortu nih an in report hna an report le pei ko cu ti kan ti tikah zephai mi ka thah ding ka order an rak chuang cu ma rung ah khan kan tlai dih ma tikah khan leiba kha ma lio ka thong hnih zang kha leiba ka rak nei ta ma hnu cun zeiti awk tha lo i rian ah avaya kan lut i ahcun rian ka lu hnu ah atu ah Hakha ah khan kum hra leng ka um mu mah tikah khan azi khin si azi khin hnu ah khan kanmah kha Hakha ah khan teachers union kan inn ah kan tuah i minung pahlei kan inn ah khan signboard kan tar zung kan tuah cu kan inn hmai ah kha siangngakchia nih cawngta ta me ka an tuah i mu mithi sangzum kha okatha si. Atu an okatha pa hi president pa hi zingcung he luin zing hu si. Mah tikah a zingzan kan a tong meeting kan tuah hna nak cu Sama Sui Khin te in a kian sa U He Er te in ti bantuk ah he a zan te meeting kan tuah i kha kan zam dih ko lai ti ralkap nih ana an ting hnu ah khan inn a rian ngam lo i kan rak tong lengmang i mah tikah khan a donghnak ah siangngakchia kha in kal i kan nih tu kha a hnu deuh ah kan in zun hna lai kan ti i mah karlak ah khan atu ah NLD party kha ong su ting ti kha an rak phoi i ngakchia an rak thla hna i an policy ka rel tikah federal pi thong su cu bi kan duh cu nihin ni ah democracy federal pi kan duh cu Mizoram hman khi autonomic ve pi si ko cu mah nai a sang deuh mi full federal kan hmuh si ahcun mah hi pi kan duh cu ka ti i mah kha kale khan i atu i Hakha i upa simi Wan Ci Hong, U Ral Hmung, U Van Lian, U Mang Lian, U Mang Hram, U Hram Mang, Captain Lin Hmung te pawl ka sawm hna i kan inn ah khan committee kan tuah i mahzaka kan ṭi i mah a khun in kan pio i mah party zung kan tuah cawh. Mah hnu khan thol han zin nih khan he tiah tuitam lengmang si sawmkua le kum riat ah khan buhu ah meeting ka va kai i mah kha minung 28 kan si. Mah ti khai kan pi inn ah si meeting kan kai lio ah khan thol han zin nih khan kan ratnak le kan ṭenak le ṭha tein kan hal. I ringkun ka ṭenak kha ka hawipa U Ning hung si. Mah tikah khan amah kha vun ṭhan si tikah amah ka phun sua sia amah a ṭhi lai ka ti ka address ka ping palo ka chim. Zan ah kha kul le lian tlaih hna i inn sing thong in kha kum lian chia hna. Pali kan luat i kanmah a luatmi zong kha a ce cho in kan tuah i mah kha ringkun kum thainak si. I ringkun kha zung ka kainak si. I asinain nihin ni ah ma kha kha atu ah ka hoi ma kha ringkun ka um hnu ah khan zung cu kan kai i kan pi nih hin minung pahlei hnih kha Asia American time zung ah khan American center ah khan kum thong hnih le kum nga le kum ruk kha sianginn kan kaiter. Atu minung pahlei nih u mi mu kai hoi le vialte hi pahlei nih kan kai kum thong hnih le kan di in kum thong hnih le kum sarih kum riat kha BC ah British time zung ah kan kaiter. An kan kaiter din hnu in oya kan pi nih khan khan au i kha nan pahlei nih pahlei nih ning tein a chin pi isi ah zung nan kai kho lai maw tiah pakhat hnu pakhat an ka hal. Ka hawi le hlei kha kan kai lai tiah an ti dih. A kei ke cu a chin pi kai kho lo. Zeicahdah ka fale an hiang lei tangriat tangkua pahnih an um i cucaah cun ka kai kho lo ka ti i cucaah cun mah lio khan kum thong hnih le kum vei lio khan keimah kha buhu EC a zan ah a ka chiah i nihin ni tiang si. I cucaah cun atu ah ka fale zong cu nu pahnih pa pathum an si i a ning cang tein Pathian nih anmah le ti khawh tawk siang zong an kai kho i a ning cang tein an ṭhu an dir kho i mah tu kha Pathian sin ka lawmmi a si. I cucaah cun nihin ni ah buhu a lo hnu song CEC ah a zan lawng ummi zong kha ka lung a hmuih ko timi kha chim ka duhmi a si. I kan chungkhar in Rangoon kan umnak hi kum 20 reng lo a si. Hi chungah hin ka lawm bikmi cu Pathian nih hi kum 20 kan um chungah hin sikhan zongah voikhat kan i piak lo. Pathian nih damnak a kan pek i mah hi Pathian thluachuahnak le ka lawm bikmi a si. Cun kan nu cung zongah ka lawm. Kan nu hi atu ah on the rock pastor Reverend Hrang Ling a nupi nih khin a ka timi sa bawi te te nan nu hi ka thangṭhat tuk ti ti zia ti hi tluk harnak i kum 20 hrawng 30 le a tuar khomi hi ka khuaruahhar ka ti bal. Cucaah cun kan nu zong nih harnak hi a kan tuarpi kho caah ni ah kan nu cung zong ah ka lawm i a bik in Pathian nih damnak a kan pek caah nihin ni tiang ah hi dirhmun kan phanmi hi kan innchungkhar caah ka lawm bikmi a si timi kha in chim ka duhmi a si. A donghnak lei bantuk ah hal awk kan theih lomi zong si hat deuhmi ti cu zapi theih awk tlak ko ti ah cah na duhmi. A si kai lawm. A pakhatnak ah kan ram hi pinye kan thlen sa hau. Ram pakhat ṭhanchonak ding caah cun fimnak a si. Cucaah cun kan kai ka in kan pi nih atu ah pinye kan thlen lai a ti caah KG in sa sama te ka ṭhen i a pek hna i atu ah nikum tiang kha tangruk tang sarih tiang sa sama kha pek si. Mah hnu ah hin tang riat tang kua tang hra hlei khat hlei hnih tiang kha kum hnih a vun pe rih si ahcun kan ram hi atu i high school hi mu tang 12 in atu America le Europe pungsan le Australia pungsan kha tuah ding a tim. Mah tikah khan atu ah kan ram ah ding ya zi a ṭhat lo ruangah kan fale kan nau le siang kan kaiter hna. Tang riat tiang lawng kan kaiter hna i tang hua tang hra kha a song um lo ah tang hra ong cost ti lo. Mah tikah khan kan nei zong nei lo zong ah khan a song ah kan chia hna leiba in. Kan chiah hna in tanghra an kai tikah zakhat ah 80 hmanh an sung pakul hmanh an ong ti lo. Mah tikah khan kan fale kha lothlo an kir ramdang ah kuli ah an kal. Mah tikah kan ram hi a vaivuannak si. Cucaah cun atu cu mah kha si ti lo. Tang 12 tiang ṭha te kan tuah lai i tang 12 ṭha te ongmi kha certificate ṭha te pek lai i rian lu khawh si lai. Cun tang 12 on hnu ah khan tang 12 zong zeitin kan tuah lai. Atu Europe bantuk khan bata paruk an nei ha. Paruk an nei lai i atu kum ah bata pali an phi lai i bata pali an ong lai. Pahnih an sung lai. A kum voi ah an sungmi bata pahnih lawng ka phit lai. Mah tikah khan zakhat ah 90 hi tang 12 ong hna si lo. Mu i a ongmi vialte nih atu ah Hakha College hi hi nu kum li kum ahcun sazawin zong kha hika hin doctor degree zong ngahnak um te lai. A tling te kan chiah lai i PhD tiang hika hin lak khawh cang lai i kan fale hi zakhat ah 80 degree la hna seh ti kan duh. Tang 12 hi cu zakhat ah 90 ong hna seh ti kan duh. Cucaah cun tingye si hi via kan thlen hmasa lo ahcun zeiti hmanh ah kan ram a ṭhangcho kho lai lo. Cucaah cun atu cu hika ongmi zong hi ramdang ah kan fale sianginn ṭhaṭha ah ram a ṭhangchomi ramkulh leng ah an cong cang i anmah he contract an tuah lai i anmah siang kainak zong ah siang an kai kho ve. Hika i kan fale degree a ngahmi zong kha hika i alang in professor visiting professor an ṭuan ve lai i kan ram he fimthiamnak ah an i chawn bia lai kan ram hi vialte chan a phan tikah cun vei kan ram hi vawlei cungah a ṭhangcho bikmi le a rum bik le mu um dong bik an thlen kho hrim lai. Zeicahdah kan nih hmuh ko cu Taluk ram mu Taluk ram zong khi an ram Mao Zedong chan ah cencer in eimi an si. Tinsong phin chan hnu ah an ram kha pengero ding kha ramdang ah America le Europe ah van thlah dakaw ni ni ah an ram khi khi a ṭhanchomi si ko cu. Cucaah cun kan Lairam zong vawlei ah a ṭhangchomi bik le kan fale thong in a rum bikmi ram ah kan serpiak kho lai timi hi zumnak kan nei. Cucaah cun pingiasi hi kan hrimhrim a hau. Cun atu ah atu ka bia hmasa bantuk khan kan ram ah thingkung saram vialte kan hloh dih cang. Atu cu a hmunmi permanent dum kan tuah ten hna lai i cozah zong nih bawmhnak kan pek hna lai. Cucaah cun thingkung kha kan hual lai, saram zong kha a ningcang te kan zohkhenh lai. A si ahcun kan thingkung in mu nun khawh si. Atu ah phaizar chungah hin atu ah vunji me in dum ka tuah mi nan so tuah lai. Mu mah khi Israel pungsan ka tuah mi si. Kan kai ka in voi kha seplit kha tima ka phor hna i Israel pungsan ka ka cin lai ni kum in a tlai cang. Atu kum zong hi a tampi cu ka tlai te duh lo i cui hin hu cun kum voi cu cui thong a tlai cang lai. Mu mah ka tuah mi nih khin keimah ta kha si selaw kum khat ah ting zakhat le zahnih cu a kal lak he foi te ka hmu khawh. Mah ka mah ka thingkung sapi kung songal kung kung nga kha Kalaymyo aret ka cawn ka cah hna i dip hra ka caw ka cah hna. Palik nih nazi pakhat minung pahnih nih nawn an pek i kum khat a vei hnih an pek. Mah savi kung khi kum a zai a khan ning si. Mah tikah khan mah hman khi inn kip ah tuah u selaw ting zakhat le ting zahnih kar kan hmuh si ahcun kan nu he 70 80 kan ci tikah kan fale bochan lo all day kan nung kho. Cucaah cun ni pengia kan thim lo ruangah kan sifahmi si. Atu ah kan khua Zephai ah khin tlawr hi kung thong hlei nga ka cin cang. Mu cu sinta lungte nak a za be ka cin. E zo chun nak se ka ti. Atu zong hei thaizing hi bungzung ah tlawr kha thong thum ka lak ter lai ka cin ti lai. Atu ah eucalypt Tuluk ram ah khan eucalypt hin ata tuk in an cin i atu ah hi furniture ti bantuk cun palai vialte hi eucalypt cang tlawr um ti lo. Cucaah cun uting mong nih tuah ve ka ti i atu ah le um ah khan ka tuah i a ting ka cin dai ti. Atu ah kum hnih kum thum sang i pe sawm thum sang. Kum nga ah khan pe 60 lai kum khat a ting khat si. Cucaah cun kan hnu lei interview ka tuah lio zong ah ka ti mi cu hi na rian di sal zeitin na tuah lai in ka ti i le um i thingkung ka cin mi khi kum nga ah ka zuar lai i ting khat ah ting khat i kar tuah Hakha mirum panga ah ka tel thiam ka ti. I cu caah cun kan ṭuan lo caah si. Kan ram a ṭha tuk. Atu ah Israel ram te hna, Zero ram te hna khi thingkung an cin a nung ko, a tlai lo. Pangpar an cin a nung ko, a par lo. Kan ram cu cinmi paoh, tuahmi paoh kha a par dih, a tlai dih. Pathian nih rumnak he kan pek ko. Ni pin kan thim lo kan sifahmi si. Cucaah cu kan nun hri dumhau in thlen ta hi a vei ah kan i timmi si ma hi ṭuan ta ka duhmi si. Cun atu ah kan ram ṭhanchonak caah lam le sul vialte khuate 185 kan dih cang. Lam le hlei le vialte budget hi kum khat kan budget kan hmuhmi hi zakhat ah 52 hi lam a sul kan hman. Zeicahtiah khuate ummi kha dumhau tuah u kan ti i an tuah i lamsul um lo cu zeihmanh santlai lo cu. Cucaah cun atu cu dum la hau herh caah khan atu ah lam le sul le hlei kan tuah dih cang. An cinmi paoh kha direct in company nih cawk khawh si, anmah nih motor ai zuar khawh si cang. Cucaah cun kan ram hi dum hau in a ning cang tein thlen ta ding si timi zong kha siaherhnak kan hei rih timi zong kha vun chim chih ka duhmi a si. Cun a taktak ahcun thil ṭha kan tuahmi paoh ahcun mipi he mu naingai zi cu kan a cu lio ah a party kan a cu a phung si ko. A soi zong kan a soisel ko lai. Asinain cozah a tlingmi party kha khan rian kan ṭuan ṭi hau. Aho an tlin zong ah mah lawng kha kan ram kan ser kho lai. A ṭai khan i a soisel timi hi zeihmanh chuahpi lo. Mu cucaah cun cozah nih budget a kan pekmi kan ṭuannak ah kan zapi kan i bawm i a ṭhami kan ṭuan lawng ah hin oya kan chuahpi kho lai. Cu a donghnak ah chim ka duhmi cu Hakha kong. Hakha hi a taktak ahcun khuapi pakhat kan kal tikah a donghnak ahcun Beijing zong khi kan kal le a donghnak ahcun Beijing shopping mall kalpi si. Atu Rangoon khi abaya Aung Tong nih Myanmar palaya khi mu sehmu sehmu inn a si sehmu sehmu ti nemi si mah kha a zuar i Vietnam company kha Myanmar palaya a sak te hna. Ko Laitlang pumpul Kawlram mipi pu kan vuivai kan sai. Asinain atu a vun sak tikah khan zeitluk dah a dang. Mu atu Rangoon dak hin Zangking khin ne ya a ṭhannak a lawnnak a si. Mah hi naingan sia vialte chia thum a chia hnu cu Zangking khi an um. An um tikah keimah zong Zangking ah kum 20 le kum tikah zartani zartani papoh khi an fale he Bangkok an kal. Zeicah Bangkok nan kal lengmang te Bangkok ah cu tlonlennak a ṭha. Cun hotel man zong a awl. Cun zalonnak a ṭha. Rangoon ah cun tlonlennak um lo an ti. Asinain atu ah Zangking ah khan Semuti ah khan Vietnam company Myanmar palaya an sak i zeidah inn man khi zakhat man kha ting khat man kha ting hnih a kai. Zeicahdah Mirang nih ramdang nih um an duh. Myanmar palaya khan kum nikhat chung kan tlong leng khi man ti. Kan chuak i India kan mong khi kan um rih. Cucaah cun Bangkok ka hau ti lo an ti. Rangoon khi Myanmar palaya nih a cuisang mu nunnak a thlen. Cu bantuk in Hakha ya atu ral hum bawlung kun khi shopping mall kan tuah lai ti he kum khat chung kan tor mah khi pinyazi pa pinyazi nih a khun an tun mi si a tuah tu cu ha kha khampi an si nain mah ka wen chi than kan hi kum khat kan rau hnu ah a ti piu shopping mall tuahnak ding caah CB area kan chiak khawh. Mah hnu cun developer kha kan sawm hna i tender kan au. Developer nih an timi cu billion 28 di lai an ti. Mu i dot thum kan sak lai i motor kha zahnih a tang ah tlumnak kan tuah te lai. Cun pin lei ah khan hotel 4 star level in dot thum kan sak rih lai an ti. Mah mah cun amah atu vawlei khi thum in amah bawlung kuin atu hi bawlung kuin nakin a niam deuh lo in a tang ah khan bawlung kuin kha kan ser ṭhan lai ti ka si. Bawlung kuin sernak man ah 1 billion kan di lai an ti. Mah kha vawlei nih kan soi ciami kha Hakha kan fale nih tainsa an ṭial i vuanci cio sinah Naypyidaw ka kal kar ah tainsa an ṭial tikah minung 57 nih sign an ṭhu tikah khan a vai ah developer nih an timi cu ah hi vialte phaisa a zin sai ding in kan i timi kan kuat hna um kan sa ṭhan lo an ti i mah te khin pingpalo kan tla. Atu ah mah company nih atu Falam ah dot thum in hall pi an sak cu mah lio. Cucaah zai zong ah ka hni kho ka lung rawh ning hu. I cu cu atu ah Hakha ti kong ah kan buai tuk thei ko si cu. Hakha ah ti a har timi thei ka duh ti lo. Mah cu cucaah cun atu ah Hakha timit dem hi duhdam ra nih a zoh i pingia sing kan zoh te hna. A vawlei zong a ṭha, a ti hna zong a ṭha. Hihi kan tuah khawh si ahcun atu hi Lai tiva dem khi ti ika 1800 lawng si. Atu hi nuai dem kan tuah khawh si ahcun ika 5800 a dil ding kha si. Mah hi kan tuah khawh si ahcun duhdam ra nih hi hi 2 billion ta a ngo nan check kho lo su kan tuah kho lo ti si. Mah tikah khan a cozah nih budget bu su i 0.5 billion lawng kha an chiah. Mah tikah khan a si kho lo ka ti i Hlutdaw si meeting ka au i zan hnih chung Hlutdaw ka tuahpi hna. Hakha kong kha ka chim i Laitlang ning khualipi si. Hakha i ti har timi hi vun tok u zeitluk dah a zo chia. Cucaah cun kan hram ah ti um ko. Cucaah cun a dang atu ah solo zi budget le thana budget hi kan zu dah i via Simeon budget ah Kan karh lai ka ti. Budget solozi ah 2 billion ti bantuk a dang ka khan kan zu kan zu i mah tikah khan a tangmi kha kan phot tikah Hakha kha atu ah nui dem kha 2 billion kan ṭhek khawh. Kan ṭhek khawh hnu ah atu ah Hluttaw nih ṭi kan pio cang i budget tlak ding lawng kha hngah a si. Cucaah cun mah zong hi atu ah nizan tini zong kha pinye sin an ra. Hi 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 kan tuk khawh si ahcun Hakha ca zeitluk ai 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 dawh lai cun ti timi zong kha problem ti lo. Atu ti mi ti zong hi a ṭha ko. A san nain seh a rawk sual si ahcun Hakha kan car ko lai cu. Chikat tu khawh lai lo cu. Mah tiang kha ruah hau. Cucaah cun hi nui dempi zong hi kan lim rih lo si ahcun mu zan ah hngilh khawh si rih lo. Cucaah cun atu cu 2 billion an ngo kan chia cang. A ding hnga ding cu 6 billion di te lai. I cucaah cun hi vialte Hakha caah rianṭuan ding zong hi a tam tuk a tang. Khuapi vialte mipi simanki zong hi atu eka zaruk eka zaruk ah hin atu ah kan pek dih hna lai. Hika Chuncung lam siseh hika a thlanglei siseh a ningcang te eka a thong thong in zakuat pahnih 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 in kan ser lawng Hakha hi minung a ting kan tling lai i minung a ting kan tling tikah cun khualipi he a si lai i mah tikah khan Hakha hi a ṭhangcho lai. Atu cu minung thong sawm li thong sawm nga ṭhancho khawh si lo. Cucaah rampi pakhat ṭhanchonak ding caah cun minung kan tam a hau. Mah cun Hakha khua hi sersiam a hau. Cun a bik in kamah policy kan timi cu khuate hi fonh i myo tam seh kan duh. Mah myo a tam si ahcun myo ah khan sianginn kan chiah lai, ciamazi kan chiah lai i mah lawng ahcun kan fale fimnak hi a ṭhangcho lai timi hi kan policy si i myo zong hi a herh ning tein karh te hi kan timi a si. Cucaah cun hi thil vialte zong hi ṭuan kan si mai ning tein chiathum chiam hi ta cu ṭuan ta dih usalaw mah lawng ah hin kanmah zong kan caan dih tikah kan thi zong ah kan thi a thaw lai timi kha mipi sinah donghnak ah chim ka duhmi a si.